Selamat malam bala menyadi dalam Kristus. Betemu baru kitai dalam Gempuru Sembiang Online Bahasa Iban. Aku Pastor Sabat Dusit deka ngiring sepemanjai program tu. Ngiring nyanyi kitai malam tu iya nya bala ari Gereja SDA Melanjuk. Khotbah malam tu iya nya Pastor Elipson lalu tajuk khotbah iya nya Napi Timpuh Bichara. Sepemanjai program tu kami bisi kumpulan ari semua gabungan pastor daerah ti deka besampi ungkup kita. Kenataika peminta kita dalam aplikasi WhatsApp baka ke dipantai ba skrin tauka dalam ruangan komen. Atiku lantang, atiku senang, Nyani berusut Tuhan Yesus. Atiku gaga, ati enda kakang, Nyani berusut Tuhan Yesus. Nyani, nyani, aku selamat enggau Iya. Nyani, nyani, nyani berusut Tuhan Yesus. Nyamai asaiku, damai atiku, Nyani berusut Tuhan Yesus. Terang meh selalu asai jalaiku, Nyani berusut Tuhan Yesus. Nyani, nyani, aku selamat enggau Iya. Nyani, nyani, nyani berusut Tuhan Yesus. Nadai ku takut, nadai ku tusah, Nyani berusut Tuhan Yesus. Tetap atiku nadai berubah, Nyani berusut Tuhan Yesus. Nyani, nyani, aku selamat enggau Iya. Nyani, nyani, nyani berusut Tuhan Yesus. Ngukum dunya balat amat, balat amat maya nya. Dalam Yesus lantang selamat, Batu jaman ku berat. Om nyadi aku dunya angu, Ngai nuan bepanggai di atas Allah. Ku belalai atas batu jaman, Batu jeman ku berat. Maya hari nyau ketawa, Semua dunya berenyang. Bukit gunung semua babas, Begirau pecah magang. Om nyadi aku lu dunya angu, Ngai nuan bepanggai di atas alam. Ku belalai atas batu jeman, Batu jeman ku berat. Orang jai takut. Datai peda Iya datai ngumpul semua kitai. Kati lampu nuan tampak enti Jesus datai? Kati lampu nuan tampak enti Jesus datai? Lengkas Iya datai, lengkas Iya datai, ngemas meh nuan enti Jesus datai. Peda Iya datai ngumpul semua kitai, peda Iya datai ngumpul semua kitai. Peda Iya datai, peda Iya datai, peda Iya datai ngumpul semua kitai. Kitai kasar ba Iya enti Yesus datai. Kitai kasar ba Iya enti Yesus datai. Natal na datai, Natal na datai, sapa ngambat Iya enti Yesus datai? Peda Iya datai ngumpul semua kitai, peda Iya datai ngumpul semua kitai. Peda Iya datai, peda Iya datai, peda Iya datai ngumpul semua kitai. Kitai nyanyi haleluya enti Jesus datai. Kitai nyanyi haleluya enti Jesus datai. Peda Iya datai, peda Iya datai, peda Iya datai ngumpul semua datai. Peda Iya datai ngumpul semua kitai. Peda Iya datai ngumpul semua kitai. Peda Iya datai, peda Iya datai, peda Iya datai ngumpul semua kitai. Aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala Apai kami serega, kami meri besai terima kasih ngagai Tuhan laban enda merekat kami lebih agi program tu ba kami Tuhan selalu mujur. Lalu Tuhan besampi mega ngagai peninga kami laka mega Tuhan ulih merekat ke sida iya baka program tu mega nyadi teladan nyadi ke pengajar kami. Lak kami Tuhan seruran mujur dalam program tu. Terima kasih Tuhan dan dengan sampi kami. Kami serah sampi kami dalam Yesus kami. Amen. Beri puji ke Tuhan kitai Jesus Kristus. Selamat betemu bala menyadi dalam Kristus dalam peransang pengarap online kitai kali tu. Shalom. Aku besampi ngambika Roh Kudus Tuhan ngiring kitai mendingka peransang pengarap lemai tu. Enggau aku Pastor Elipson Maeng dalam ngangkat pengarap. Tema peransang pengarap kitai kali tu iya nya Jesus semak datai, besedia lalu bejaga. Sebedau nya kitai berengkah dulu enggau sampi kitai. Aram kitai besampi. Tuhan, lebuh maya kami belajarka Jaku Nuan, kami besampi awakka Roh Nuan enggau kami. Ngambi kami tau merening utai ke deka dipadah ngagai kami ke lemai tu, ke tau ngangkatka pengarap kami semak enggau Jesus. Terima kasih Roh Kudus Nuan udah ngiring kami. Dalam nama Tuhan Jesus Kristus aku besampi. Amen. Bala menyadi, tajuk kitai ke lemai tu iya nya Timpuh Pechara Tuhan Udah Datai. Sapa pengari ti tau ngarika nuan ba mua kot? Ti lebuh maya kitai merening utai ti ngelingi kitai ba timpuh kitai ke diatu, kitai merening baru ba maya baka timpuh Nabi Noah suba. Ukum mupuk diberi. Jaku tangkan mega udah diberi. Tang mayuh iya ke enda dipeduli. Bah enti baka nya baka ni ko pendiau ke patut ba kitai endur kitai idup kemaya hari tu enti ukum diberi dalam kot. Nama runding nuan pasal timpuh pechara nya? Timpuh sejarah Tuhan udah meri mensia pemilih. Kati agi panjai timpuh alai Tuhan meri kitai pemilih antara kitai deka dilepaska tauka milih diukum? Kati udah laun alai endur kitai mutuska runding milih antara pengelepas pengidup enggau ukum ti deka diterima kitai? Dunya pengujung. Ke diatu meh kitai ngingatka timpuh pengujung pechara kitai benung dipejalaika. Diatu meh hari iya, sapa ke patut nyadika pengari nuan ba mua akim? Ulih ke enda pengari ke dipilih nuan ngarika nuan dalam pengelepas nuan ba kot? Hari pechara udah mega datai, hari pemutus pengelepas kitai. Sitan udah nuduh nuan patut diukum. Lalu siku orang ke udah nawarka diri nyadi pengari nuan ba mua akim. Pengari ti sedia deka ngari ngelepaska nuan ari ukum ke enda patut diterima kitai. Enti kitai meda dalam jerita Bup Kudus, siku indu ditangkap benung butang. Sida ngasuh indu nya bediri di mua sida lalu bejaku ngagai Jesus, Pengajar, indu tu udah ditangkap butang. Nyadi dalam Adat, Moses ngasuh kitai nuku orang ke baka tu ngena batu. Baka ni ku penemu nuan? Jesus lalu meremi lalu nulis ba tanah ngena tunjuk iya. Ninga sida iya ituk nanya iya, iya bediri lalu bejaku ngagai sida, Awakka orang ke enda kala bedosa ari bala kita dulu nuku iya ngena batu. Lebuh sida ninga nya, siku-siku sida lalu mupuk ari endur nya, berengkah ari sida ke tuai. Semina Jesus aja ke agi tinggal. Enggau indu ke bediri ba mua iya. Jesus bediri lalu bejaku enggau indu nya, Indu, ni bala sida nya tadi? Kati orang nadai udah ngukum nuan? Indu nya lalu nyaut, Nadai, Tuhan. Lalu ku Jesus bejaku enggau iya, Aku pen enda meh ngukum nuan. Mupuk meh nuan, tang anang agi bedosa. Bala menyadi, hari pechara pengelepas udah dikereja 2000 taun iya ke lalu. Kitai meda bala imam iya ke udah bekereja nyadika pengari kena muai dosa orang mayuh. Tiap hari, iya ba rumah sembiang nyediaka semua sembah muai dosa orang mayuh ngambika Allah Taala badu ringat. Sida nyembah dalam langkau kain ti semina gambar enggau ayuk langkau kain di serega. Tang diatu, Jesus udah diberi pengawa ke lebih badas agi. Iya nyadi pengari ke sempekat ti lebih agi bemulia, ti duduk ba semaya ti badas agi. Diatu Jesus nyadika pengari kitai, nyadi imam bekereja ungkup Hari Pengelepas kitai. Di dalam satu John bagi dua ayat satu bisi bejaku, Kitai endang bisi siku penyaup iya ke bejaku ngagai Apai ngarika kitai, iya nya Jesus Kristus ti rurus. Lalu baka nya mega di dalam bup Hebrew bagi semilan ayat 12, Iya tama sekali aja ke belama-lama iya ngagai endur ti kudus, ukai ngena darah kambin tauka darah sapi, tang ngena darah iya empu. Lalu bulih pengelepas ti meruan belama iya. Kati. Nuan enggau aku menyadi. Jesus nyadi pengari ke nuan, nyadi imam ti bekereja ungkup pengelepas nuan. Reti nya tadi ditu kitai meda Jesus diberi kuasa nyadi imam besai ngarika kitai ba mua Allah Taala. Jesus udah nyadi imam belama-lama iya laban iya ulih idup belama-lama. Iya nyadi imam besai ti penuh kasih sereta tetap ati bekereja ke Allah Taala. Ngambika iya ngaga piring kena muai dosa orang mayuh. Jesus ti nyadi imam ngarika kitai bekuasa atas semua utai ti dipeguna kitai. Jesus lalu bejaku ngagai iya di dalam John bagi 14 ayat 6, Aku tu meh jalai, pemendar, enggau pengidup. Nadai orang ulih datai ngagai Apai enti enda nengah Aku. Kitai nemu ke diatu bala menyadi nadai malu kitai arapka Jesus laban Iya ke nyadi pengari ke kitai ba mua Allah Taala. Ko Hebrew bagi 12 ayat 2 madah ngagai kitai, Aram kitai merening ngagai Jesus ke ngemun lalu ngaga pengarap kitai nyadi pemadu badas. Iya enda malu natka diri diregang ketegal pengaga ti deka diasaika iya, lalu duduk lalu iya diatu duduk ba mua kanan kerusi diraja Allah Taala. Kebuah nya tadi bala menyadi. Kitai patut bepegai rat ba Jesus setiap hari, setiap timpuh. Kitai ti arap patut diau pintar ba pengujung dunya ke diatu. Laban ba timpuh pechara, kitai bisi pengari ti sanggup nyadika pengari kitai. Enti nadai Jesus, kitai enda ulih ngereja sebarang utai ti tau ngelepaska kitai ari pengeringat Allah Taala. Tu Jesus empu ti udah madah ngagai kitai, Di luar aku kita enda ulih ngaga nama-nama. Timpuh pechara diatu iya nya timpuh pechara ke pengujung pengidup kitai. Kitai patut ngaga pemilih enggau jampat. Sapa ke tau dikarap ngarika nuan dalam kot? Petama bala menyadi, iya nya kitai patut arapka Jesus lalu nuan deka bulih pengidup. Nitihka dipadah John bagi tiga ayat 15, awakka orang ti arapka iya deka bulih pengidup meruan belama iya. Bala menyadi dalam Tuhan Jesus, kitai patut naka ulih ngulihka pengidup nya. Ulih sereta gigaka iya baka nuan ti ngiga emas ti udah lenyau lalu nyentukka iya ditemu. Ba dunya tu Jesus udah bejaku pasal pengelepas ari dosa ti alai iya udah mutuska rantai ti nagang kitai enggau Allah Taala. Aram meh kitai merinsa sama enggau Kristus. Nitihka peransang Rasul Peter ba bagi satu Peter bagi empat ayat 15 enggau 16 madah, Enti bisi kita merinsa, enda patut iya merinsa ketegal iya orang pemunuh, tauka penchuri, tauka bisi ngereja penyalah, tauka ngelaban iya. Sereta mega ngachau iya. Tang enti kitai merinsa laban kitai orang Kristian, anang malu ke pemerinsa nya tang muji Allah Taala laban kita udah natka pemerinsa dalam nama Kristus. Diatu kitai meda mayuh orang ke dibichara laban bisi kes berat-berat iya ke didinga kitai nitihka penyalah sida dalam kot. Lalu kot mutuska ukum ungkup sida. Chunto iya, enti iya munuh orang enggau sengaja tauka dirancang, iya deka dipasung seumur idup tauka diukum mati. Enti orang nya tadi ditemu nyual dadah lebih ari 300 gram, Kena ukum gantung sampai mati. Lalu enti bisi orang nya tadi ngeruntun biak duit orang, iya deka dijil dua ngagai lima taun. Enti bisi orang nya tadi bepenyalah masung indu, iya deka dijil 20 ngagai 30 taun. Lalu baka nya mega bala menyadi, enti orang nya bisi tetemu ngereja, nerima tauka ngambi suap, deka diukum mata duit lalu kena jil dua ngagai lima taun. Kati ku nuan bala menyadi, Bup Kudus mega nyukung bendar pengawa pechara tu. Laban Tuhan dekaka kitai nemu Perintah pesan iya mega lurus. Surat Rasul Paul ngagai orang Galatia bisi nerangka, Pengingin mensia ti jai ku iya enda ngasuh kitai tau bempu Perintah serega dalam Galatia empat ayat 19 enggau 21. Utai ti dikereja mensia endang nyata, baka bambai, runding ti kamah, kereja ti kamah, Besembah ke engkeramba, bemanang, bemunsuh, charut enggau pangan diri, kepapas, belaya, bepechah belah, beripih, ngining orang, pemabuk, berami enda beiga-iga enggau utai ti baka nya. Ku iya madah ditu, Aku meri kita jaku tangkan. Baka ti udah dikereja aku suba, orang ke ngereja utai nya enda ulih bempu Perintah Allah Taala. Dalam dua Tesalonika bagi dua ayat 12 bisi madah, orang ke enda arap ke pemendar tang rindu ke dosa deka diukum. Pechara Tuhan dipeluruska enggau perintah pesan serega. Tuhan udah beluruska pesan sepuluh nyadika tali sipat ke cheremin penyalah mensia dalam dunya tu. Di dalam satu John bagi dua ayat 16 ngagai 17 nyebut baka tu bala menyadi. Laban semua utai di dunya tu utai ti dikingin tubuh, utai ti dikingin mata, temegahka pengaya, Ukai datai ari Apai, tang datai ari dunya. Lalu dunya enggau pengingin iya deka lenyau. Tang orang ke ngereja peneka Allah Taala, ku iya madah ditu, deka idup belama iya. Nya kebuah tadi bala menyadi Jesus ngarika kitai ngambika enda ditanggam adat ti ninggang pengawa nyelamat dipejalaika. Nitihka dipadah dalam Hebrew bagi semilan ayat 15, nama kebuah Kristus nyadika pengari ke sempekat ti baru? Ngambika orang ke dikangau Allah dikangauka Allah Taala ulih nerima pesaka ti meruan belama-lama iya, ti udah disemaya Allah Taala. Laban ulih pemati iya, iya nebus orang ari penyalah ti dikereja sida di baruh sepekat ti keteruba. Dosa dicheremin enggau penyalah ti ngelaban adat, tang darah deka disiuhka nyadika piring ngambika dosa diampun. Agi bisi timpuh kitai mutuska runding bearapka ba siku pengari. Munyi ku di dalam Bup Kudus, iya nya John bagi 17 ayat 12 bisi madah ngagai kitai. Pengari nya meh Jesus ti besampi ngambika tiap iku orang ti datai ngagai iya dijaga dalam nama iya. John 17 ayat 12 madah ngagai kitai munyi tu, Lebuh Aku agi enggau sida, Aku udah ngaga sida ngena kuasa nama Nuan. Nama ti udah diberi Nuan ngagai Aku, Aku udah nyaga sida lalu nadai siku sida lenyau, kelimpah ari iya siku ke endang diletak deka lenyau. Ngambika Bup Kudus dikamatka. Jesus udah ngarika kitai. Tauka ngarika tiap iku orang iya ke datai ngagai Iya enggau mulia Iya empu. Di dalam John nyebut mulia ti udah diberi Tuhan ngagai aku, udah diberi aku ngagai sida, ngambika sida nyadi siku baka tua ke endang siku. Mayuh orang merinsa ketegal ngereja utai ti lurus. Kitai ngereja nya laban udah diselamatka Kristus, ukai selamat ketegal kereja badas ti dikereja kitai. Nitihka peransang sebut Rasul Paul, Rasul Peter, bagi tiga ayat 13 enggau 14 nyebut, Sapa deka ngemediska kitai enti kitai ransing ati ngereja utai ti badas? Tang enti semak kitai kena perinsa ketegal kitai ngereja utai ti ngena, kitai deka bulih berekat. Mansang nuju serega patut merinsa enggau sabar bala menyadi. Nitihka dipadah Peter mega ngagai kitai, Tang enti kita kena perinsa, awakka kita ukai diperinsa ketegal kita udah munuh orang. Tauka udah enchuri, tauka udah ngereja penyalah, tauka udah tuyu ngachau orang. Tang enti kita kena perinsa ketegal kita nya orang Kristian, anang malu ke nya, tang beri puji ngagai Allah Taala laban kita nyandang nama Kristus. Amen bala menyadi. Tang kitai ti pangan aku endang udah nemu tu. Nya alai bejaga kita, enggaika kita tesat runding ulih penyalah orang ke enda beradat, lalu labuh ari endur kita ti teguh. Besai amat peransang Rasul Peter tu ngagai kitai bala menyadi, awakka kitai nemu Jesus bendar ka nyadi pengari nuan. Manah agi kitai ngasika Tuhan ari kitai ke ngasika mensia. Laban enti kitai ngasika pesan enggau tangkan Tuhan, tu meh kelai kitai amat nemu Tuhan nya tadi dalam pengidup kitai. Enti kitai nemu Tuhan tang enda ngasika pesan Tuhan, kitai udah ngemulaka diri sereta besaksi bula ke pasal Tuhan. Nya alai orang ti ngasi tentu iya orang ti amat deka badas lalu nemu diri amat dalam Tuhan. Orang ti ngasi deka bisi penampak ke dipeda dalam iya. Enti utai ti didinga kita kenyau ari pun meruan dalam kita, kita deka meruan dalam Anak enggau dalam Apai. Pengidup meruan deka nganti kita. Besai amat pangka janji tauka semaya tu bala menyadi. Nya alai. Ngagai kitai bala menyadi, kitai patut kempang bediri ba mua Allah Taala enggau pengarap ti tetap, iya nya ngasika pesan Iya lalu beteladanka Jesus. Arapka Jesus nyadi pengari kitai ti tetap belama iya. Laban di dalam Pemandang ba 14 ayat 12, Ngenangka kelai nembiak Allah Taala ba pengunjung dunya nya nyata. Tu begunaka ati ti tan ari bala nembiak Tuhan, iya nya sida ti ngasika pesan Allah Taala sereta tetap ati arapka Jesus. Upah ti deka diterima niap orang ti bediri ba mua kot diarika ulih Jesus. Dalam Pemandang bagi 14 ayat 13, tuliska tu, Belabuh ari diatu beberekat meh orang ke mati dalam pengarap. Sigi amat beberekat, ku Roh Allah Taala nyaut, ngambika sida belelak ari pengawa sida, laban utai ti udah dikereja sida nitihka sida. Sebedau pengujung dunya, semua utai ba dunya tu, dunya ti enda lama agi, endang bisi orang ti taluk sereta nemu kelai pengujung dunya. Bisi mega sekeda ari orang ti arap nyangkal pengarap sida empu ketegal pengingin. Deka mega bisi orang ti arap betan datai ke pengujung. Bala menyadi, agi bisi timpuh kitai bedamai enggau Tuhan. Anang nganti timpuh pengasih Tuhan nya ditutup. Kitai patut bejaga ari silap singkang lalu tesat ari ajar Tuhan ti bendar. Anang ngelenyau sereta ngetu arapka Jesus ti udah mai kitai semak amat deka datai ba adan pengidup kitai. Ti udah ngajar kitai ngasika pesan Tuhan, ti udah ngelatih kitai nitihka teladan Jesus. Peransangka diri mansang dalam ngereja pengawa pengarap kitai ngagai Tuhan. Nyadi kitai meruan diperansang bala nabi enggau bala rasul ngambika belajar lalu beurat dalam ba Tuhan enggau Juruselamat kitai Jesus Kristus. Jesus nyau semak datai, nya alai besedia lalu bejaga. Gandum nya udah chukup tuai, maya ngetau Nyau deka berengkah datai. Nganti tuan ti ngempu mai mai ngetau gandum. Ngambika tau dipilih. Ampa deka ditunu. Lalu gandum deka disimpan. Beribu-ibu iku malaikat enggau Jesus datai ke dunya tu bala menyadi. Ngiga tauka ngambi orang ke udah diarika Iya. Lalu tiap-tiap iku kitai iya ke udah ngasuh Jesus nyadi pengari ke iya ba kot Allah ba mua Allah Taala endang deka bempu semaya ti udah diberi Jesus. Iya tetap madahka kitai enda besalah. Kati nuan enggau aku bala menyadi? Besedia nuan ngambi Jesus nyadika pengari nuan ba maya timpuh tu? Anang kakang arapka pengari tu, laban pengari tu tadi endang datai ari serega. Iya ke udah bendar-bendar ngarika nuan sampai ke iya sanggup bekorban mati di atas regang ungkup nuan enggau aku. Kebuah nya bala menyadi anang enda kitai berani ba mua Allah Taala laban kitai udah bisi Jesus iya ke ngarika kitai. Nadai pemalu kitai arapka Jesus laban iya meh tetap enggau semua runding iya nyelamatka kitai. Lebuh maya nya ila bala menyadi kitai deka meda pemenang ke diberi ulih Jesus ke udah ngarika kitai. Iya madah tu meh utai ke udah dikereja aku nyelamat kita. Sampaika lebuh maya iya datai, tiap-tiap iku orang ke udah mati ti arapka iya, deka bempu pengidup meruan laban sida iya udah ngasuh Jesus nyadi pengari ke sida. Kati nuan enggau aku bala menyadi? Jesus diatu selalu nukangka jari iya lalu ngangau kitai sereta mega ngasuh kitai enggau ati ti tebuka ngambika kitai tau ngasuh iya nyadi pengari nuan enggau aku. Kati nuan enggau aku ke sehari tu ka nuan ngasuh iya nyadi pengari nuan? Pengari di dalam pengidup nuan iya nya ba mua kot Allah Taala ti ka datai. Nya aja bala menyadi, selamat betemu baru awakka Tuhan ngiring kitai sereta mega ngasuh kitai nemu pengari iya ke ngarika kitai. Enggau tu Tuhan bisi enggau kitai belama. Nya aja. Tuhan merekat kitai. Aku nyau leju diau di dunya tu nadai penyenang nadai pengerindu. Laban ditanchang oleh dosa selalu, aku nyau leju. Dunya tu bisi menua manah ari dunya tu nya meh menua endo Petara. Menua serga digaga ari mas enti diau di nadai nemu tuai diau di dunya tu pedis amat merinsa nadai pemisi nadai pengraja aku tu kampar nadai rumah ke badas rumah di serga digaga ari mas bisi menua manah ari dunya tu nya meh menua endo Petara menua serga digaga ari mas enti diau di nadai nemu tuai diau di di sorga nyamai amat asai di nadai sakit di nadai penusah ati rindu enggau diri sama diri nadai kachau di nadai agi dosa bisi menua manah ari dunya tu nya meh menua endo Petara menua serga digaga ari mas enti diau di nadai nemu tuai. Aram kitai besampi. Tuhan ti Allah Taala kami di serega. Terima kasih ke Nuan ke udah ngirumka kami pengari. Iya ke tau ngarika kami dalam dunya tu sebedau semua pintu pengasih ditutupka. Jesus nya meh Tuhan iya ke endang tau dikarap. Lalu diatu, Iya meh ke nyadika Imam kami Tuhan diau di Kaabah serega. Ngarika kami Tuhan. Lalu enggau tu kami lantang ati laban kami enda malu nerima Jesus dalam pengidup kami sebagai pengari. Kebuah nya Tuhan, regang Iya ke udah dipandangka ngagai dunya nya mandangka Iya udah nyadi tengah kami entara Apai. Terima kasih Nuan udah ninga sampi kami lalu udah mega enggau kami dalam pelajar ti chukup manah ke meransang kami dalam pengarap. Kami besampi awakka Roh Kudus Nuan terus ngiring kami. Di dalam nama Anak Nuan Tuhan Jesus Kristus Tuhan kitai besampi. Amen. Terima kasih laban udah begulai enggau kami sampai ke pengujung program malam tu. Arapka jaku Allah Taala ke didinga kitai nya tadi meransang sereta muka runding setiap genap iku kitai ke diatu. Kami mega deka meri Bup Harapan Hari Esok secara percuma ngagai semua bala kitai. Lalu kami deka ngirumka bup tu nitihka alamat kita diau. Ingat, tajuk khotbah kitai lemai pagi ila iya nya Berekat Pengadang Orang Mati. Allah Taala merekat kitai semua.